Membru PNTL nia performa hahú husi inísiu to'o ohin loron iha dezempeñamentu servisu ne'ebé di'ak tebes iha komunidade nia leet. Diretór Ezekutivu Asosiasaun Hali ba Dame Habada, Abel Amaral, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin, segunda-feira, loron 24 fulan Marsu tinan 2025. Em nome asosiasaun, nia parte hato'o parabéns ba instituisaun PNTL ne'ebé sei selebra ezisténsia ba dala 25 tinan ne'e. No tuir Habada nia akompañamentu ba servisu membru PNTL durante ne'e, dezde harii iha tinan 2000 to'o mai ohin loron, dezenvolvimentu instituisaun, kapasidade ba membru, evolusaun estruturál PNTL, adota filozofia, inklui estratéjia polisiamentu komunitária, habelar ona ninia unidade espesializada, hanesan UEP, UPF, UPM, SIC, no komandu munisípiu, no mós ofisiais suku sira. Aleinde ne'e, ho ezisténsia PNTL ba dala 25 ne'e, servisu polisiamentu komunitária sira besik ba komunidade sira, ne'ebé rezultadu hatudu kazu krime iha sosiedade hahú menus. Tuir Habada nia observasaun ba PNTL sira-ne'e, maske rekursu menus, maibé iha tinan 2024 to'o 2025 ne'e, kazu krime iha bairru-bairru sira komesa tun, tanba vijilánsia polísia nian iha terrenu ho másimu, no komunidade sira mós servisu hamutuk ho seguransa sira. Primeiru parte, ONG Hali ba Dame Habada hakarak parabeniza ba instituisaun PNTL ne'ebé maka selebra ba ninia aniversáriu ba dala 25. I tuir Habada ninia akompañamentu, monitorizasaun ba iha dezempeñu instituisaun PNTL ninian, ami hanoin, tuir buat ne'ebé mak ami akompaña maka hahú husi dezde harii PNTL iha 2000 to'o iha até agora, primeiru mak ne'e, kuandu ninia dezenvolvimentu instituisaun no mós kapasidade ninian, maka primeiru evolusaun estruturál. PNTL adota filozofia no estratéjia polisiamentu komunitária, no habelar ona ninia unidade espesializa sira, hanesan Espesiál Polísia, Unidade Fronteira, Unidade Polísia Marítima, Servisu Investigasaun Kriminál, no komandu munisípiu sira, inklui ofisiál polísia suku. Iha seluk mós, dezenvolvimentu institusionál ida maka treinamentu profisionalizasaun. Iha ne'e iha programa kontínua ba kapasitasaun, ida ne'ebé maka importante ba dezenvolvimentu PNTL hanesan instituisaun. Iha terseiru parte maka inisiativa ida katak polisiamentu komunitáriu. Oinsá servisu PNTL ne'e hakbesik liu ba komunidade. I komunidade sente katak sira envolve iha servisu polisiamentu komunitáriu ninian. Iha parte dezafiu ninian, ita haree ba PNTL ne'e, ninia limitasaun ba rekursus umanus, ne'e ita bele haree katak kuaze kada tinan PNTL sempre preokupa ninia rekursus umanus. Ida seluk maka lojístika no mós infraestrutura. PNTL instituisaun ida ne'ebé maka responsabilidade boot, maibé kona-ba sira-nia fasilidade seidauk bele sufisiente para oinsá eleva sira-nia servisu ho di'ak. Ida seluk maka ita presiza mós oinsá atu bele hametin servisu polísia ne'e tenke iha monitorizasaun ida ne'ebé maka regularmente halo evalua polísia ninia servisu. Atu nune'e kada tinan ne'e, bazeia ba evaluasaun ne'ebé mak iha, para ninia investimentu ne'e, kuandu Ministériu Interiór hato'o ka foti karik, tenke tuir evaluasaun ne'ebé mak iha. PNTL hala'o nia knaar durante, dezde hahú to'o iha 25 anos, sira ninia kapasidade ho dezempeñu servisu ne'e iha progresu ne'ebé di'ak. Tanba komunidade nia konfiansa, hanesan semana kotuk, segundu komandante dehan katak 95%. Ne'e hatudu katak sira-nia servisu másimu. I Habada mós konkorda ho saida maka segundu komandante hato'o. Memang realidade hanesan ne'e. Ita haree númeru krime ka konflitu ne'e ita haree iha bairru-bairru komesa tun. Tun signifika katak ida, vijilánsia polísia ne'e másimu. Segundu mós, komunidade ho PNTL ne'e servisu hamutuk. Dezafiu sira ne'ebé maka ohin ami salienta ne'e, husu ba Ministériu Interiór atu tau hela iha nota para rekrutamentu tinan ne'e sei iha. Ne'e signifika katak rekursus umanus sei bele responde, korresponde ona neineik-neineik ho 500 rekrutamentu ne'e, atu bele substitui mós ba sira ne'ebé maka reforma iha tinan oin. Maibé iha mós fasilidade tanba ameasa ba seguransa ne'e, ne'e la'ós ameasa ida be konvensionál, ida non konvensionál, cybercrime, cyber security. Ne'ebé ita-nia PNTL ninia dezenvolvimentu instituisaun ne'e, husi loron ba loron, mezmu ke governu aloka orsamentu ne'ebé mak atu halo rekrutamentu, atu bele halo sosa fasilidade ka halo pengadaan fasilidade sira-ne'e, mós tenke adapta tuir dezenvolvimentu situasaun globál. Nia mós husu ba líder polítiku sira tenke apoiu membru Polísia Nasionál Timor-Leste nia servisu, inklui fó formasaun ba membru sira kada fulan. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.